Buenas a todos, gente de YouTube. Estamos aquí con un nuevo video para el canal. En este video vamos a ver videos. O sea, como ven, he subido bastantes videos de que ustedes han visto. Mira, un millón, que han visto muchos míos. En mi canal de Luciano Bestias y el crack también, realmente. Y vamos a ver. Vamos el número de Slappy, el más terrorífico que hay. Vale, vamos a ver videos terroríficos, obviamente. Esperen. Déjate caer. Vale. Flex Vega sería de mi voz de Pequi. Vale. Basta de bromas y vamos a ver cosas terroríficas. Combal, no lo sé, pero vamos a ver cosas diferentes. No sé. Yo quiero dormir, vale. Vamos a buscar aquí cosas más terroríficas en video. Bueno, no sé si me escucha, pero esperen. Bueno, vamos a buscar videos. ¿Por qué puse una canción en vivo de Fanaflo? Vale, video de terror. ¿Saben de qué terror y miedo es lo mismo? Vale. No sé cuál puedo ver. Dame Recuerdan que ya les había. Vale. Rápido porque ya llevamos 2 minutos. ¿Cuál? A ver. Échale ya. No sé. El Lenderman. Porque hay cosas que sí que son de terror, chicos. A lo largo de la historia han sido muchos los Vale, chicos, aficionados a los ustedes fenómenos escuchen, paranormales. yo no voy a hablar Cientos de porque quiero, personas que se han escuchen aventurado a ustedes. obtener una explicación definitiva del por qué esos Escuchen con eventos se sus, producen. Sin embargo, escuchen con su propio oído. Yo no voy a hablar por ni un rato cuando termine el video. Bueno, ahí la pausamos. a medida que avanzan, las respuestas no aparecen y lo que se generan son aún más preguntas. Las 4 videos, Preguntas que se poquito. multiplican con cada caso que sale a la luz. Casos como los que en esta investigación tendrás el privilegio de ver. Intimidantes registros que producen incertidumbre, temor y que de seguro te dejarán sin aliento. Así que prepárate porque soy Breakman y es hora de tomarse un break. Breakman, Hoy presentamos 4 videos de terror que te dejarán sin habla. What the fuck, mira. Ese bebecito le hace sangre por la boca. No, esto sí que Gran va a parte de ser. los videos que estás por ver fueron enviados por mi audiencia. Si conoces o posees material paranormal que te gustaría que viera, no dudes en enviarlos al correo que ahora ves en pantalla. Vale, O vean como nomás. mensaje directo a mi Facebook oficial. Vean atentos. Sin más, comencemos. Comencemos. Y lo va a hacer, Número chicos. 4. Lo va a hacer. Miren. Número 4, el último, o sea, el primero, digamos. Debido a las películas A de ver. terror, estamos acostumbrados a que si algo espeluznante pasa, esto debe ocurrir siempre en plena oscuridad. Sin ¿Qué? embargo, esto no es más que un cliché, ya que en mi canal ha sido testigo en más de una oportunidad que estas cosas pueden ocurrir en cualquier momento, sin respetar absolutamente nada. Y lo que conocerás aquí sigue exactamente esa línea. Una eventualidad que ocurrió en plena luz del día, a vista y paciencia de decenas de personas. Observa. Si ven, yo no he hablado para que ustedes escuchen también. Bueno, miren. A ver, ¿qué pasa? Rara la vaina, ¿no? ¿Verdad que se ve raro la vaina? ¿De qué? A ver, veamos, no sé lo que ha Esta pasado. vaina, ¿eh? Creo que lo vi. Después se regresa, una vaina, como una sombra ahí como corriendo, como un niñito, nada, pero se ve borroso.
A simple La vi, vista es muy la vi, difícil chicos. notar qué es lo que La hay que ven mirar. por ahí donde no, Pero donde, fíjate justo en este donde, punto. donde no, donde hay un espacio sin autos, ahí. Sabía, chicos. Le había mostrado que Sin la iban. intención de captar nada paranormal, esta cámara graba una extraña forma que de la nada aparece y cruza la calle. El lugar ¿Borroso? estaba transitado. Ese Pasaban borroso. tanto peatones como vehículos quienes no se percataron en ningún momento No de la lo presencia de este extraño ser. No sé lo que sea, chico. Como que un alma de un pequeñito. Este video fue No sé. grabado por una cuenta privada de Instagram. Era una historia para sus amigos cercanos. Nunca intentó que esto se Dormí hiciera una noche en viral. la casa del vecino. Se descarta enseguida un montaje por computador. A ver. Podrá ser un niño. Lo extraño es cómo pareciera carecer tanto de manos como de piernas. Vale. Adelántala Número nomás. Adelántala. Sí, y se demora. Un poco. Lo que Vale. estás a punto de atestiguar es algo sumamente extraño. Vale. Algo nunca antes visto en mi canal. Un caso tan particular que estoy ansioso porque lo conozcas. Vale. Verás, Vale, la vale, familia vale. del hombre que ahora ves en pantalla nos cuenta que él sufre de parálisis del sueño. Una Va. anomalía que más de alguno ha experimentado en su vida. What Ya the- sabes, este fenómeno donde crees despertar pero tu cuerpo yace allí inmóvil. Esta situación, por lo general, viene acompañado de alucinaciones. What? Sin embargo, Esto es este otro hombre asegura planeta. que lo que le ocurre va mucho más allá de eso. Él ha hablado cientos de veces con su familia y ha asegurado ver demonios que lo visitan durante cada uno de esos episodios. Y Vale, a pesar chicos, que su esto sí que es familia tenebroso. explica No, que no es normal nada que producto de la parálisis broma, del sueño, tío. él tenga estas visiones Si me quiere decir que el insiste que alma son de reales. Milwaukee. y que han amenazado que comenzaran a seguir a otros miembros de la familia. Yo sabía que me iba a alcanzar Él la pareciera ser un de la adulto mayor, Milwaukee. por lo que La es fácil Milwaukee me concluir quiere que quizás matar. son delirios de alguien A de ver, su edad. vean el video. Es por esto No, que su no, no, propia no, no hija, quiero angustiada por la interrumpir. situación, decidió una noche grabarlo mientras dormía, Da, para así da, da. demostrarle con pruebas fehacientes que no existen los demonios que él cree ver. Vale, No chicos, obstante, como más ven, allá de eso, a sí la que mañana no siguiente, escuchan tanto, mientras pero veía la grabación, es tenebroso toda la eso. familia quedaría impactada al observar lo que ahora estás por ver. Vale, no ha pasado nada tenebroso, solo que me pasó la Milwaukee la cara. Vale, perro imbécil. Vale. Es que tío, ya vamos. A ver, vamos, apúrate. Tío, qué lento, bro. Qué lento. Ah, porque la puse. Los mejores videos de terror sacados de la de WEB. Miren, la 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 Yo ya lo vi, creo. Lo vi. ¿Vieron? Oh, sabía yo. What? ¿Has comenzado? Vale. Vale, vamos a terminar el video. El programa es muy tenebroso. Déjale un like o si no, esa cosa, esa mujer negra, si no le dejas like te atacará en la noche en tu cuarto. Y en el anterior video, la Iwaki, que no es el alma del hombre,
también te aparecerá y te sacará el cráneo. Entonces déjale un like, suscríbete y déjale la campanita de notificaciones para que no pierdas ninguno de tus videos tan chulísimos que son estos. Déjale un like para no perdértelos y suscríbete para que lleguemos a los 2 suscriptores. Estamos 7 suscriptores, pero no importa, solo hay que dejarle, obviamente. Vamos. Y si no nada más que decir, nos vemos en la próxima. Adiós.